Igitondo cyiza bakunze bishya News TV, nizere ko mukomeje kumererwa neza ndetse indwi mukomeje kwitangura neza, mumeze neza cyane. Turagarutse kugira ngo turebere hamwe amakuru agezweho muri kano kanya. Turi kuwa kabiri, turi ku itariki 16 z'ukwezi kwa 9 umwaka wa 2025. Ikaze kuri mwebwe mwese mudukurikiye muherereye muri aya makuru. Ndakubwira yuko u Rwanda rwohereje ingabo ndetse n'abapolisi mu gihugu cya Mozambique Cabo Delgado mu bikorwa byo guhangana n'ibyihebe, mu gihe ibyihebe byaho byongeye gukaza umurego ndetse byongeye kugarura ibitero bikomeye cyane nk'uko bigaragara. Ndaza kugusobanurira impamvu kandi yaje gutuma ikibuga cy'indege cya Bujumbura cyitiriwe Melchior Ndadaye kimara ijoro ryose kitari gukora cyangwa se nta ndege yemerewe kuhagwa. Impamvu yaje kubitera ikaza kubera intambamyi, izindi ndege bikaza gutuma zihindurirwa aho zagombaga kurwa muri iryo joro ryose. Hanyuma kandi ndaza kugenda nkubwira n'andi makuru akomeje kugenda avugwa hirya no hino, by'umwihariko ku bigendanye n'amakuru akomeje kugenda agaragara ku byatangajwe na Brigadier General Ronald Rwivanga, umuvugizi w'igisirikare cy'u Rwanda. Yaje gukomoza ku bufatanye u Rwanda rufitanye n'ibihugu birimo nka Repubulika ya Centrafrica kwa Perezida Faustin Archange Touadera muri Mozambique ndetse no mu bindi bice bigiye bitandukanye, ndetse akomoza no ku miryango mpuzamahanga imwe n'imwe yagiye yamagana uburyo u Rwanda rwakumiriye ndetse rugahagarika ibisasu byaraswaga na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ubwo imirwano yari ikomeye, ndetse ingabo za Kongo zikaza gutangiza ibitero bituruka muri Kongo babyoreza mu Rwanda, ibyaje gutuma bagera kuri 16 bose bahasiga ubuzima ndetse akagira n'abandi benshi bakomereka nk'uko bigaragara. Ikaze kuri mwebwe mwese mudukurikiye rero, nshimira abatwumviza hano mu Burundi, abari hano mu karere k'ibiyaga bigari mwese, nizere ko mumeze neza cyane. Abadukurikira kandi namwe muherereye hirya no hino mu isi mu bihugu bya kure, reka mbifurize ibihe byiza, babwire ngo mukande subscribe kubageza hano bwa mbere kugira ngo muba bambere mu bazajya badukurikira. Ushaka gutanga igitekerezo kandi like ibiganiro byacu kanabisangiza ku nshuti zawe. Twibanda kuyagezwa ari kuvugwa mu bigendanye n'umutekano, politike, diplomasi n'ibindi bigiye bitandukanye. Ikaze kuri mwebwe mwese rero mukomeje kudukurikira. Kwanza reka tuyahere kuri iyi nkuru nziza y'u Rwanda, aho u Rwanda rukomeje kuba nimero ya mbere mu bihugu bikomeje kugerageza kuzamura cyane cyane by'umwihariko idarapo ry'u Rwanda mu kugarura amahoro n'ituze ndetse n'umutekano nk'uko bikomeje kugenda bigaragara. U Rwanda kuwa mbere hari ku munsi w'ejo tariki ya 15 Nzeri rwohereje abasirikare n'abapolisi bashya mu ntara ya Cabo Delgado muri Mozambique, aho bagerera mu butumwa bwo kurwanya iterabwoba. Abasirikare ndetse n'abapolisi bagiye gusimbura bagenzi babo bari bamaze umwaka muri iriya ntara ya Cabo Delgado. Mbere yo guhaguruka kandi ku kibuga cy'indege cya Kigali Kanombe, babanje gusezerwaho n'umugaba w'ingabo zirwanira ku butaka Major General Vincent Nyakarundi, cyo kimwe n'umuyobozi wungirije wa polisi y'igihugu ushinzwe ibikorwa CP Vincent Sano nk'uko bigaragara. Mbere yuko kandi aba basirikare n'abapolisi bahaguruka, babanje by'umwihariko guhererwa impanuro mu kigo cya gisirikare cya Gako na Major General Nyakarundi, cyo kimwe na CP Sano nk'uko byatangajwe. Mu izina rya Perezida w'u Rwanda Paul Kagame akanaba umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda Major General Nyakarundi yabwiye bariya basirikare bayobowe na Major General Vincent Gatama kuzakomeza ikinyabupfura n'umurava byaranze ingabo z'u Rwanda ziri muri ubwo butumwa mu myaka inishize babutangiye. Yanabibukije kandi ko akazi gakomeye cyane kakozwe na bagenzi babo bagiye gusimbura muri ubwo butumwa bagomba rero kugakomeza, kuko rero ikigamijwe atari ukurwana gusa, ahubwo ari ugufasha leta ya Mozambique kubaka urwego rwayo rw'umutekano ruhamye. Naho CP Vincent Sano we yasabye izo ngabo rero kuzakorera hamwe buri gihe ndetse no kwirinda ikintu icyo ari cyo cyose cyateza icyasha isura nziza y'u Rwanda. Ubutumwa kandi bw'inzego z'umutekano z'u Rwanda muri Mozambique bukubiye mu masezerano ibihugu byombi byagiranye ku busabe bwa Mozambique guhera mu mwaka wa 2021 nk'uko bigaragara. Nakubwira yuko kandi u Rwanda rwagaragaje ubudakemwa ndetse n'umurava mu kugarura amahoro n'ituze muri Mozambique mu ntara ya Cabo Delgado mu bice bya Musimbo da Praia, muri za Palama ndetse no mu yandi mashyamba. Mu minsi ishize nibwo ingabo z'u Rwanda RDF zashyize amashusho agaragaza uburyo
bagabye ibitero bikomeye cyane mu mashyamba bahiga ibyihebe, aho banakoreshaga intwaro ziremereye cyane, ubwato buremeye cyane bwa gisirikare ndetse by'umwihariko kajugujugu ndetse n'ibifaro biremereye cyane mu kurasa ibi byihebe. Ni ibyihebe byaje gutuma abagera ku bihumbi 3 bicwa n'abagera ku bihumbi 8 bata ingo zabo, ariko kugeza ubu ngubu ingabo z'u Rwanda zakoze ibishoboka byose ku buryo ubuzima bwatangiye kugaruka hano muri Mozambique nk'uko bigaragara muri iyi ntara ya Cabo Delgado. Si ibi bikorwa gusa kandi bigendanye no kugarura amahoro n'ituze ndetse n'umutekano ingabo z'u Rwanda zikora. Nko mu minsi ishize ingabo z'u Rwanda zatanze amagare kuri ba mudugudu basanzwe bakorera muri ibyo bice ingabo z'u Rwanda zikoreramo. Ubusanzwe kandi bakora ibikorwa bigendanye no gutoza ingabo za Mozambique uburyo bakwicungira umutekano mu buryo bugezweho kandi buvuguruye. Si ibyo gusa kuko kandi baratanga ubuvuzi, ibikorwa bigendanye n'ubwubatsi ndetse n'ibindi bisa neza n'ibivana abaturage mu bwigunge ndetse nibasubiza akanyamuneza cyane yuko bari barakambuwe n'ibi byihebe. Hanyuma kandi twerekeze i Bujumbura ku kibuga mpuzamakungu cy'indege cyitiriwe Melchior Ndadaye mu ijoro ryo ku itariki ya 14 rishyira ku wa 15 Nzeri 2025. Ikibuga mpuzamakungu cy'indege cyitiriwe Melchior Ndadaye cya Bujumbura kimwe rudende cyoherezwa nga mu Burundi ntabwo cyari kirimo kwakira indege. Ntibyatewe no kubura k'umuriro w'amashanyarazi nk'uko rero byari bisanzwe bimeze, ahubwo byatewe n'indege ya leta y'Ububirigi nk'uko bigaragara. Mu ijoro ryo ku itariki ya 14 nyine Nzeri indege ya sosiyete ya Brussels Airlines y'Ababirigi yageze kuri iki kibuga cy'indege cyitiriwe Melchior Ndadaye, ariko kandi ntiyagwa ku mwanya yagenewe nk'uko bigaragara kuko amavuta yayo yavaga cyane. Mu bagenzi bari bayirimo kandi harimo bamwe bari bagiye i Uganda ku kibuga mpuzamakungu cya Entebbe muri Uganda ndetse n'abari bagiye i Brussels mu gihugu cy'Ububirigi. Byabaye ngombwa ko kandi bacumbikirwa muri hoteli z'i Bujumbura mu gihe hakorwaga ibishoboka kugira ngo ikanikwe. Umuyobozi w'urwego rw'igihugu rushinzwe ingendo za gisivile Joel Nkurabagaya we yasobanuye ko indege yafunze inzira inyuramo izindi ndege mu gihe ziteguraga guparika. Ati inzira y'indege zinyuramo yari ifunze ijoro ryose. Gufunga iyi nzira kandi imwe rudende iyi ndege zinyuramo kuri iki kibuga cy'indege cya Bujumbura kukuba cyifite rimwe byatumye izindi ndege rero zagombaga kuhagwa zihindurirwa ibyerekezo muri iryo joro ryose. Mu masaha 3 y'amanywa rero z'umwaka yo ku itariki ya 15 ngo ari ku munsi w'ejo Nzeri iyi ndege yashyizwe ku ruhande kugira ngo ikanikwe. Kuva ubwo ngubwo ubuzima bwo ku kibuga bwongera kuzanzamuka cyangwa se bwongera kugaruka ku murongo nk'uko amakuru akomeje kugenda tugera bivuga. Hari benshi bakomeje kugenda banenga imikorere ndetse n'uburyo iki kibuga cy'indege gikozwe nk'uko amakuru akomeje kugenda tugera bivuga. Usibye ko kugeza amagingo aya ngaya sosiyete zo mu Bushinwa zamaze gutsindira isoko ryo kuvugurura iki kibuga cy'indege cya Bujumbura cyitiriwe Melchior Ndadaye nk'uko amakuru akomeje kugenda tugera bivuga. Nibikorwa kugeza amagingo aya ngaya kandi bikomeje kugenda bituma batari bakeya bavuga yuko mu Burundi ubukene bukomeje kugenda bugaragara, haba ubukene bwo mu mabarabara ndetse no mu bindi bikorwa bigiye bitandukanye, ubona yuko bikomeje gutuma haba ibigendanye n'idindira nk'uko amakuru akomeje kugenda atugeraho abivuga. Ibi byose rero bikaba bikomeje kugenda bituma kugeza amagingo aya ngaya ibintu birushaho kuba byazamba, ibikomeza gutuma rero by'umwihariko hano nk'uko bikomeje kugenda bigaragara bikomeza gutuma hano muri kino gihugu cy'u Burundi benshi bavuga yuko ibikomeje kuhagaragara ari ibintu biteye impungenge. Naho Senateri Uwizeyimana Evode yavuze ko imvugo n'ibikorwa bya Zarendo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo by'umwihariko bigamije by'umwihariko kwirukana abanyekongo b'abatutsi ngo ntaho zitaniye n'iza Dr. Leo Mugesera wavuze ko abatutsi bagombaga kwicwa bakanyuzwa muri Nyabarongo bajya muri Ethiopia. Bwana Senateri Evode Uwizeyimana yabwiye RBA ko imyitwarire y'abarwanyi b'ihuriro ry'imitwe yitwaje intwaro rya Zarendo ryashinzwe na RDC iteye inkeke kuko iri mu rwango yegeranyije n'urwa Dr. Leo Mugesera wahamijwe ibyaha bya jenoside. Yagize ati niba rero Zarendo bagiye muri Uvira bakavuga ngo batanze iminsi 10 ngo abatutsi bose babe basubiye iwabo mu Rwanda, ubwo butumwa rero butandukaniye he n'ubwa Leo Mugesera wavuze ko abatutsi by'umwihariko abatutsi banyuzwa inzira y'ubusamo basubira muri Ethiopia aho baje
baje baturuka. Wazalendo kandi ni abantu bashyizweho na RDC yerabatozi bayintwaro kandi binyuranyije n'itegeko nshinga ryaho mu ngingo yaryo 190 riteganya ko leta ariyo yonyine rero igomba kugumana ubwo bubasha. Aha Senateri Uwizeyimana Evode kandi yagereranyaga ibyo Wazalendo yatangaje n'ijambo rya Dr Leo Mugesera wamijwe ibyaha bya jenoside agakatirwa gufungwa nk'uko bikomeje kugaragara cyangwa se nk'uko bikomeje kugenda bitangazwa, agafungwa burundu. Yavugiye muri mitingi y'ishyaka rya MRND yabereye ku Kabaya mu karere ka Ngororero mu 1992. Ku itariki 10 Nzeri 2025 abayobozi ba Wazalendo batanze iminsi 10 ku Banyamurenge ndetse n'abandi batutsi bo muri teritwari ya Uvira ngo babe bahavuye basubire iwabo mu Rwanda. Aya magambo umutwe kandi wayatangaje ashamikiye ku mvugo ku mvururu zabaye ku itariki ya 2 Nzeri 2025 aho abarwanyi bawo batangiye imyigaragambyo ikomeye cyane mu mujyi wa Uvira, bafunga imihanda, bahagarika ibikorwa by'abaturage ndetse abagera kuri 6 basiga ubuzima. Ni imvururu kandi zari zigamije kwereka leta ya RDC ko Brigadier General Vieux Gasita yahohereje ngo ayobore ibikorwa bya gisirikare ahava kuko ubwa mbere bari bagaragaje ko batamushaka. Ni ibikorwa byaje gutuma rero raporo ya ONU yongera gushinza RDC ndetse n'ingabo zayo gukora ibikorwa by'ivangura bikomeye cyane. Mbashimire, tugaruke mu kanya.